Kapitang Enteng! La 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 la. Nay, maribanang! Nagmayat Nagmayat matan day ta sibsibog am amasitas ma? Ay, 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 nangina na gito'y maray. Naggatangam nga Ay, itilakay nga umay agisor-sor-sor iti masetas. Adaya? Adda, maray. Ado nga rod tila ko na masetas. Inton bigat, addan tumanan iti tersena ni Mari Kuanang. Ay gumatang aktuman ma? Ay katwan, amare. Ado, ti pagpilyan. Ay nagpipintas dagiti lako na. Gumatang kayo matitilakaw. Pintas na itan. Day tamo lat tamasita santi umayo gatangan. Mano day tao? Katangam, Ay katwan nangina dayta. Oray man. Oray iso ti kanginaan. Katangak lata. Mana? Oy, apa kitaan nakitikas ta si Kaalakay. Amangan kanungarod numangag mo jay ibaga na apresyo. Apay nga imbagam. Awan kwarta ni kumarik akwanang. Oray payjay kalakaan. Na, ket, apay masapul nga ibagabagam day ta. Ibabain nak mo lao na yan. Ala, bayada kunday tamasitas 5,000 a pesos. Tanay, igyawid ko. Nay, apay nga tuyang. Di ka matlaglutan. Kita as asikaswak day ti kagatgatang ko amasitas ka. Itay ko pa amadmadlaw arikos-rikosem lang, mate. Kita nga road no adda nagtubo a ruot iti aglawlaw na. Ha? Awan mo't makita ka ruot na. Ala, ingkaglutaw. Ay saus, dinakman ibaon-baon si kabadong. Ing kaaglutaw, numabisin ka. Saan ka naglutaw? Day talangin mulam tirikos-rikosem. Gimatang matgayam ni Marito yang iti masetas na. Wen, mare, katamom. Jay kanginginaan ti ginatang na. Aya, Kitaam ni Marituyang, kitaam. na, when nga agpaisaw. Bagbag katan na matyamulan na. Pangipanan na nga ta. Yung nagnasiguro, adi tabalayda. Wen siguro pahingay. Ha? Apay nga adda di tarabaw ti lamisaan day tamasitas maw? Iyal alikakak nga rod akanan dagiti manok ijerwar. Pangananday ta alamisaan tuyang saan apagparabawan iti masitas. Nangina da ito'y amasitas ko, badaw. Na, saan agaputan nangina parabaw mulatan di talamisaan. Ay, saus! Agdisumot ang tingilaw iti bulong na. Ay, saw! Na- Pumanaw kayo man ang ilaw! Saan nyo ang ilawon tamasitas ka? Ayawanan, Maray. Mabaybayan na ko ni tuyang ka. Nay, apay akastatin ako na... Ay, saan niya glut-lutaw ni tuyang ka? Nay, apay ngay. Day talangan ginatang na anangin na amasitas tas asikasuan na. Nangina nga na talaga. Iso masapul at taripatuan na nasayaan. Ay, basol day di alakay. No apay nagbalbaliwan iti panakilangan na kanya. Apay ko mapabasolam day jala kay. Kasi now, iso tinaglakaw iti masitas. Karibal mon day tamasitas kan ni Marituyang. Nagyaman nagtuyang Tainik ka iti danom nga inomay. Anya? Ay, nabadong, saan aparakan ka da ito adanom? Ha? Pangtedam nga iti dayta adanam. Ket dua talaeng met dito'y balay. Isibog ko, dito'y masitas ka. Iiyay. Nakabaso pa iti danom apagsibog maw. Tapno saan amalmas. Ay, Diyos kay. Unay matintuyang. Di nagpay ikan mat iti siya nga baso adanam. Ing kamangala, siyak pa'y lamot ibaon mo. Nagasidig di ta kusina.
Ipapainit mo day tamasitas mo, Maray. Ay katuwen tapno agbyag. Ay, siyak inyo nagkaon. Tadyak kayat ama sunburn dagi jay naglalang to abulong na. Ay, Maray. Amangan mo't numasubra am ataraknan, kat ison ti patay na. Naa, di ka matagsaw iti kasta, Amaray. Ay, Ay, wen gayam, nadamag ko, asaan mo kanon nga ilutlutwan ni Pari Badong iti kanan na. Oo, kabailan na mo tiyagluta. Ay, kaasimot ani Badong mo, no saan mon ama asikaso. Ay, aldawon, Maray. Ketwen, panagluluton iti pangal daw. Ay agawid akaw. Ay, wen, taing kailutwan iti kanan na ni Pari Badong. Ay, saan, Maray? Inaksibugan jay masitas kaw. Nasaya at nagawid kan tuyang at nagluto iti pangaldawak. Anyang agluto asasawam? O may kusibugan jay masitas kaw. Ay, unay kamatan tuyang. Sa nga baso manen a mineral water ti isibug ka. Ay, makamu ka. Aramidom ti kayat mau. Iti mabiit. Agsabong tunday ti masitas ka. Ha? Badong! Abay! Ayo may kaman di tawi. Darasam! Ay, Abay, aya. Kita manday ta masitas ka. Ha? Yay! Apay ngay. Malaylay-lay mutan. Ay, agang umutan dagiti bulong na. Ay, uwan anya. Apay ngay. Ay, damagampay laang, salbag ka. Nay! Apay ngay agpungtot ka. Anya ngay ti baso kaw. Sinabi dongam da ito masitas ko niya. Ay, awan ti inararamid kaw. Ay. Awan. Kaya't mo apatayan, tagim imun ka. Ay, saan ka ngagpapabasol? Tadyak inaramid data. Ay, awanan. Nalaylayan to'y masitas ka. Mga no din na kayat tinalami is adanaom. Napudot ti kayat na. Ay, agtal na ka. Na, Sana nasayat day tangay sing-singasing mo. yay. Ay, masitas ko, aya. Saan ka payamat matay, Na, Ay, masitas ka! Maray, nadamag mo ka din, analaylay kanumot ng gemasetas ni Mari Tuyang. Ay, awang ka nung nga road. Iso, tisang sangitan na. Ay, apay ngay nga ta. Kat kasta launay matipanang taripato na itidayjay amasetas. No apay mo nga may nasaan mo't langan nga umay jay lakay anang ilakaw. Tapno damagan tayaw no anya tirumbang aramidan na. Win nga rod Ay, hanggang panagkunak. Nasubraan ni Mari Tuyang iti panang taripato na. Wan siguro Agasem, tadi na kano kayat amainitan, tamasan burn. Anya? Ken inaldaw kano asibugan na iti mineral water. Ay, nasubraan nga rod. Ano kasta? Wen ang dagiti masitas ko. Naglalang tudamat amainitan. Ay, makipagladingit talatan ken ni Mari Tuyang. Abay, akaslasan na may drawing de tarupam na natuyang. Apeng ngamin ngay drawing mo. Nagkunakan ka ngay drawing mo. Nagungatang. Talagang akong ungatak. Tamat matayon di masitas kaw. Ay, di ginatang yu iti may salakay. Wan. Sapay nagninatay jay. Amukat ani badong ko tinang sabidong iti masitas ka. Ang di ka madanagan na. Ang damo kawagas ng aramidan niyaw. Tapno sana matay ti masitas niyaw. Kasanaw? Epektibo na itaw. Kasto iti aramidan niyaw. Agsala kayaw iti sangot ti masitas niyaw. Talaga saanin ang maisalbar pa ita masitas mau. Inutin ang malaylay-lay. Ay, saan? At dapay wagas tapno agbyag. Anya day tawagas.
Salaak ka no kunan ni Kwaraw. Agsala ka? Sige, agtukar ka tag salaak. Pangalaag nga iti pagtukar ka. Ay kat agkantakan ano isaw ta salaak. Naa, tila manan ipapaaramid mo kanya kaon. Sige kitdaing tanay, nakasagana akon asumala. Sige. Ice, baby. Dinangding isidamay. Ice, baby. Sige. Dinangding Kasalaak isidamay. daytoy masitas ka. Ice, baby. Yo, Sige, tuya. ice, baby. Sala, Dinangding ti tapno isidamay. agbiag daytoy masitas ko. Agbyag dyan ang ina masitas ni Nana Tuyang. Apay ana ibagam dayta, Kwarog. Imbagakan kwa na, ngagsala iti sangot ti masitas na. Anya? Katnukas day ti aramida kadag iti mulak akamatis iti gardin ka. Iso nagmayat ti panagbunga ta. Aya. Kaya't damit ti malinglingay. Ti amok apang linglingay kadagiti masetas wenno nateng amula ket kantaan. Ida. May mayat no salam idantay. Ay, jakpay ngamin napadas ket asinalaan dagiti masetas ko. Padasa man tay. Nagbit ngagsabong dagiti masitas mao. Sigay, agkanta ka pa'y tagsalaak manin ba daw? Apay nga'y anagsardin kang agkanta. Yay. Nabannog ako niyagkan kanta. Jak to pa'y nabanog ngagsalsala. Kita manday ta masitas mau. Awan mo't nagbaliwan na. Ha? Aywan. Saan mo't anagungar? Sino nga mintinang ibagakan ka asalaam aya? Ni Kwaraw. Patpatsya mo na dya taaw. Tumatangak man kagawad. Anyat gatangam. Kwaraw! Nay, ay sos, makaungo mo ni Marituyang. Ay, awan basol ko ken ka Nana Tuyang. Tapnoong tanak. Kunam asalaak di masitas kaw tapno agbyag. Talagamot nga agbyag ti masitas no salaam. Sang kaday kagawad. Sinalakaw, ngam awan mo't lata. No san latang agbyag. Saan ka mapukawan itinamnama. At dabay may isang aramidam. Sigurado nga epektibo day tan Kwaraw. Epektibo na itaw. Anya nga minday tayak, Kwarog. Ibaga mo na. Kantaam dagiti masitas mau. Ni, mayat sangag paiso amare. Niyan tiba ng tupay kat kanayon na kantaan dagiti masitas na. Iso nagpipintas da. Wun, mare. Ammom jay mulak aparya jay likod ti balay. Binigat akantaak. Nagaduti bunga na si ka. Mayat day ta, Nana Tuyang. Ay sige man nga raw. Padasek man nakantaan di masitas ka. Oh, naranyag. Abulan na. Unoy ko indingam. To'y nasulag asilaw mo. Agan ano ka? Ay na, di nakdisturbon si kabadaw. Naranyag. Parparintumang ang matanda tamasitas mau. Kan kanta ang matay. Tapno nga rod agbyag. Tanay, awanin tinabati abulong na. Naregreg da amin nun. At damot amat matay. Umay kakidi, tadwata nga agkanta. Pakawan mo't Ay na umay kamutin at tapno agbyag. Kantaan ta day ta masitas mau. Ngam no saan latang agbyag. Isong rod maun. Ay una yan, nagranggas kamutin ba daw? Day ta nga rod ti kondisyon kao. Ay, nagsakit. Ang sigay. Aramidek no day tati kondisyon mo. Tapno dwata nga agkanta. Agkanta ta nga rudan. Sige. Oh, naranyag abulan. Unoy ko indingan. To'y nasulag asilaw mo. Asilaw mo. Eng kakad silaw. Silawa. Ay, awan latamaray. Nalaylayin da ito yung masitas ko. Aginatang ko iti limareba. Nekat, apay nga ron nga inyag mo dito tersenak ngay. Ipakitak mo't kada kayo asakbay nga inak isong round. Na, isong road mau.
Day tamot ti kayat ni Badong ko, Maray. Ay, Mare, Ah, diyan na kaya naglako iti masitas. Iso ti sumungad. nasayat mo, taimay day talakay. Kumusta nga itagiti babakit dito kabildatan? Oh my kamanan naglakaw! Siyempre gumatang ka manan. Makitam day to na tayo masitas ko. Makitam. Na. Anyat napasamak nga. Day tadyain lakom kanya. Nay, apay ngay. Awam mo't pulos bulong nan. Wen, nagangon. Sinibsibugak mo. Sinalaak, kinantaak, ngam awan lata. Kuang amin, kastoy nay. Anya ako ang amay. Apay anagbiit anatay. Sumungbat ka. Tano saan ka makaawid dito si Bibya? Ay, sos, delikadaw. Delikado. Ni, adda ka sa asabad ang dita kusina. Kaya't mo talak, Maray. Sige, Maray. Inkalaan. Delikadon saan? Ha! Ngurunguran ka talaga. Pasensya kan. Kinapudno na. Kay tugtugkal ko nga minday di may ko inlakukan ka. Anya! Tumaraya ko! Ay, isoblime di kwartak si Kalakay! Isoblime! Dangdawan kanta, umasitas ko. Lumang Maribanan. kabay, Mayat mati kakantaan dito'y arubayan niya. Ay, wan amare, takan kanta ak dagiti masetas ko. Di masitas ko, awanon. Wan garod mare. Agasam, takas jay gayam ti inaramid day jay alakay. Iso nga imbawalan ni intay nga umay aglako dito barangay tayaw. Talukluk, wan nagayam dagiti aggatang kankwana. Wan nga rod maray, katnay, awanan ati gatang ko. Ala, sana balay maray, taikan kalaangan. Agpili ka no anya ti kayat mo, tarigalwan kan. Ha? Agpaisaw maray? Wen sigurado nga agbyag dagitoy, tabinigat ko akan kantaan. Kastalangan taramidam na nabanang. Share langan para kini kumarim atoyang takas tatipudno nga aggayam. Ala sige, ditang tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.